Chairauba hayengni lambida ningol oibi kayana mapamda ahal lamangi kumma magi haunabi hayama lay ama pudina chatnaba matamni nauna lukra oikrabi malika lambi sarakda chatliba mayam adubu uraga mapukni nungsiba henkalai masanu pi yauranggadabagum khalai aigi kana leitriko khallubada mathwai langhik mukta chawri mahoksa khuradu leiringaida macha masugi hapnaba langjaba Chairau kaithel kumlakpada mapuroibana pamjaba loklei pule kusumle kombire hairi haikha mana leirakpa sing adu yenghanba indona khurabu nungsibasi hojik phawbu uhawba minadi wari naribani khuraduna kona yenge khayaba pot nate kaithel kumlakpagi mafi marol ka hongdaba makhai nokmi makhuttagi yot adubu mullaga kangtak ina fiyedabu thupna khurabu imungda pusilaktuna yenghanba chairaubagi mathel koi sem saba ado khurana pangsinbiba machana pirakpa lukun macha tana siraga thongal chak thadokpa chatki pomnamak asi malikagi mitta sangsang uri thamoi chaina hakalai khura lai khidabagi awaba maisa koktringaida amuk yumban khraba machana pina masu pisak singa dubu huntok lamladuna Laikhidaba asida nongmata pirang kangjadriba indoni ani sigi maisak na nongmagi manungda sangsara sida laikisira laikumsira kayar khanba matamni kaidawrugabano leiraroi warep lauraduna sangsara sibu thadoklake kayar khalamlabani adubu mathangi mikupta masu singna yumbanba phawbadadi yengkige khalladuna pukdingi warep thugailaklaba malikani Nupadi kuina pakra oiba ngamde mangi hangam pokhaidringaida thoaba ma hekta tawi komon yaudringaida nipana yumbanba kananasu nongnade thoina dum thagatnai nupidi sandon khajikta ngauruba samji khajikta kanglubada lekai minok changi macha mawagi mama yengde masa yokningdabi okta singi chanbini hekta haini Malikadi masagi khanbada lukra oina mapunsi lelakbini hawjikti lukra asengba thiba waraba matamni lukra oibana hena nungaiba yumbanba leitaba natte malikadi lukra konsengni utpaki lukra natte sandon amubana punsi lelaklibani saki hairurabadi khura leikhidaba matam adu phawbada kuchu koktana phajare yumbanbagi asa leiramlabadi kayarak yumbalamba yabani matamdugi malika uhawdaba babni ahalsingna hainabani yum inkholasi yawong ilu yabani pada sinajaramge khanjarambani adubu masanu pisi amata pokpani pada ongkhibana amuk hena ningba kaihawrabi malikani masanu pilai khidraba tungda mayanu padu nupi ama pusilakle tabada malika khoidau chaki Numit adudagi malika masu singi manakta changkidri micha yoke lakpa nupinabu abhaba oiramgani haiba asi malika sungkhan makhande masu singadubu poktabi mamana tawrangadaba mawng adu khallubada ahin kaya tumba yakide poktabina macha yokpabu phanaba hotnaba kana yawbagini kai yauna hekta khante wakhal singa sina laimal oiraduna Saurang na nong mata maral laijadraba masu singi manakta changludrabani nupigi thamoy ni hangbadi lepte masu sing karam tawri tamlamba yawi nasu sing adudi yenghaidre pijet pigai sel aduna laihawi kaphawida mamaki mangfamda nahandi atombiduna phubibana ibemsa yenghaide mina haibadadi numidang amurak anirak sure haiko yena khada thong hangdokpidaduna lenba Kaya ni malikana tariba Pukri mapalda malikana famlakpasi pung aniro mafare Mina uraga angawbira haigani angawbidi natte Chagani thakkani khandre mafi marol sing chiksin balaitre Sangsar sida nupa yaudana yumbanba asi yelamba upa lauthokraba urina akan manungsit mayoknaba ngamdraduna hikthaduna tabagumbani Mama kainaraba masu singaduna tawronggadaba adu Malika sangsang urai mara phuklaba pambida korau masana yaibada pathabagum machi khudingda
tuphak tuphai ichan-chan masusingna lelamgani khanbada amuk prithibi asi nikpagum phauringai tunglomdagi bobok swai lawi Malika hanna yengi ingak-ngakna ai isuningthem bembem kadumdagino baba lakpra haugatlaga masu ama koladuna thangatli amana nakal laitharaga pammi haraubana haifam khangde asuk nungsiba kadomdagi pangal no khangde haugatpada thangang nairamba Malika masu ani adubu pamla koladuna chatpa haurai bobo wakani ai khong chatke bobo khong chatpa aidi yamna hai bobo yade pogi bobo pogi ko masu nipa du yamna ngawe cheli jongi lambi macha aduda tusilli mafi marol sing adu upul bai phul ngakta mapung na chenba chongba uraga masal nupi adusu pamge yade mapok adudagi chungthagadawagi kanna hone mapokna wana phari masu singna ngauri phairidu uraga amuk Malika mamittagi mapi tare masina kadomdagi tarakliba pi natte nakoibu kanaga lakpano baba yarokpraba yarakte mamaga lae khangdro mamadi kadaida lehawe imungda changhawbani aduga babadi kaidawe babadi kaptuna lehawe karigi kapliba babadi khangde masangamde thinba ngamoy hai adudagidi mamana lubaktagi phiro lokthoklaga chesinba hawbadagidi adum kapkhre bobo adu bobo hawjikti kappa pharamlagani ko bobo natrane masuna mama palakpada Malika mitludagi pirang thingba ngamkhide mikup amagi matung mama hairiba si nahal mangona tamlamba atombi hingchabi edo mahakpu oiramgani khallubada imungda changlogum sira khalle chap lepi Malika mamittagi mapi taithoi bobo leblabadi kaidore lau imungna changasi kaidobugi kaplino bobo kapchanuko kapase babana yamna chaibani ha kappabu babana chaibrane hoi aina mama kauraga kappa aduda tawhaide mama kauraga kapkanu nangi mama leiriba sidi hekta hai aduna babagi mangda kappa sunga yadi bobo kari haiba isuna mama kauraga kappi haiba bobo babana chaibadagidi kaptre boboksu kapkanu ko babana sauni kaplaro boboksu kaplaro isugi phsidi kanana leibi oi akhoi boboksidi yamna pangina asi phawo khangdaba chane hoini bobokti yamna pange aduna khangdi bobokti adu buro bobo mama haibadi mama amadu kauragi khanduna leramba masanapi masuna mama palakpa aduda thoini hena ningsinglai Malika mapi ira hekta chele makholdi thokte bubo kapkanoba bubopu hojikta kaplaroi haidaine mama do yamna singba chane mamana ekhoigi phirol ka se lubakta yomduna thamiba aigidi yamna leiri hojik shet kadaba pakhang paraga shet kadaba kukthong ama leiri ba chane bubo yam khraba chane nangi mamana di saidro nokhoibu phubidro bubo sigi mama sidi yam phagra chane phusu phute chaisu saibide aikhoi yaugdrabadi chak phau chate bubo aibu yamna luna tawe horel ningai tawra bobo tawganuda nangi babagadi khanadro khanade madi akhoi baba se yamna ki saurabadi aingonda baba themu haiduna aibu hekta pambi baba na phurabadi bembem bokhatlo aduga chaladi hairiba ha kadaida sida bubokinakta Malika masugi wahai singadu butaraga mi macha ninda tawruba adubo khara makhai safarakpakum tawre masubu luna tawi tabada apenba kharadi puklai masu mabel asum changlakpana dari mapal yorokpaga masu adu imungda mama kauraduna sensinkre lukra yumbalni ahal oisilakpaga subi nombinaba laitabaga macha mawa kainabagi maichakna Malika gi imung adu mawong ama ita tatre haptagi amuk phawba taidriba waini mole phamung phanung mawong chadre amuk khan kiba kangkhalna mathang chairauba ngairaba matamni mafam khuding mirang machi khuding laikrak changbada leisnam phawraba imungni Malika gi manam leitraba imungni
Maning thungdraba malika kaidaurugabano siba numitta jai hairaga loire khanna palamba yumpani. Nupigi angakpa magul lama leiri. Yum ama natraga amada hekta changduna su nombada yamna susannaba ngamba asini. Ibetombi masana ibok kauringai eduda nombasi ngaihakki manungda mawong tai. Matam kuinedagi leirakpa yumburembiga chap mane. Sitokpaga loisinbaga kanthokpaga khudon leitade. Mapuroibaga lakminaraga malikabu khurumjage khanjarambani. Mapuroiba ngamdabadagi mathanta lakhibani. Ngasina ahanbani malika sakhang makhang nadriba Ibetombini. Thauna leina masa sing adubu puraga hekta lakhibani. Imung wairam loisan kwachin biba loiraga ima khurumge khalladuna mahakna nomjabani. Adubu yaman khibana masu mabel changlakpana hale. Ibetombi sakhumda wai kanna tairi. Malika imung changlakpadagi tauramliba mayam adubu yengbada pungak ngakki. Matam amada mapuroiba amadi macha sing leiringaida palamba yumbanga chap manaramle. Mama sabido khudakta uninglakki. Masugi matung illaduna lakpana chakshang yaurakle. Kuyeng yengi mama sabido. Mamai ka haigatte kanna wai tairi. Masu nipa aduna chanchin khiduna mamagi lengjum maduda nomlaka. Mama, mamau, akhoi bubuk lakle ba mama. Kauriye. Wai tairiba mamagi makhut pairaduna chingkhatlule. Loigadaba khajikta ngairabani adubu loiba nangde. Ibetombi lepkhalai. Ikai hangoi yanana Ibetombi makhut oina piji tangkhai makok khumlaga malikagi makhong sokna khurumlaga. Ima nasasu ima masak khangjadrabini. Pitat patat na haujarakbini. Imagi seba phangjage isa singna konjarage khalladuna lakjarabani. Nasabu lamlanbini khanbiraganuko ima. Asi hairaga Ibetombi hikna kapladuna leithokre. Masa anina yetka oiga leiraduna mamabu kapkanu baban chaini themlare. Malika Ibetombigi wahai masu singi matau uraga thamoi puba ngamdraba male. Ibetombi bu kokhatlaga makhol thokna kablai. Imagi ibema ngasidi ima pel. Sirabasu kuyatu sitlagani khale. Imagi mafamda lamlanba wahi edubu haiganu thaba ngamdre. Nangdi imagi tangna phangjaba isagi isani. Khenaba kari amata leite. Nangumbi icha leiringaida malikana isu singa sigi kari wagani. Isagi mafamda ngasidi imana pumnamak sinarabani.